لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال تعالى: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم. Nasi omwezi mtukufu wa Maulid, mwezi ikao ndo Mtrume hazalwa swallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mwezi ikao ulemengu kamili ufanya hafla yaonesa mahaba yao na Usilamu ne mahaba yao na wo Mtrume hazalwa swallallahu alayhi wa sallam. Ama bila hakika, mushkili ulio mkuu kabisa kabisa, eshe si usifu Mtrume wako, umba eshe ranzi yale si usifu Mtrume. Sha ngapvo masala na swifa ikao eka rendo yombazo za Mtrume, mukhtalafun fi. Wanazioni kwatsukubaliana nizo, mana ngapvo ndrabo zindji zitrilwa hari yapvo, na ndrongoo ikao wanazioni ngwao na ikhtilafu baina uka zo swahihi au zo tsi swahihi. Pvamwedja ne mahaba hatru, sha nde kaida, haina ndrongoo mndru azifanya ha ujinga, mndru kadja paro wasuli ndzia. Mndru pveze ndrongoo randzi, ngesa ila hadjo zifanya. Maal asafi shadidi, pvamwedja na usikitifu mkuu, wale ikao Mwenyezi Mungu hawadjaalia ngwarambuo mbapvi, kwatsushindo ziya wale ikao ndo wakaze mahatsamlo yao wendo nayo. Sha wadaza, ze ndrabo izo ngazendeleao, watadaza ka wombo wadjuhu wao na zile mwezao. Ikawe wadjibu yahatru sisi, upande wao Usilamu, ndo udjuwa ye haki ya Mtrume swallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wasoni mwatru, na riyamba kando zindji, ngapvo kalima djangu kuliyapvira. وسواء الكذب له والكذب عليه. Zilingana e madhambi no wangamifu. Kalima la, ralamba ritsola, zo ulingana e madhambi no wangamifu yahe mndru udjo endjeza Mtrume swifa yatsoniyo, hau hapvunguze yeha. Zo mbili zo tsi zawo. Sha ujinga una nafasi, ujinga una urale, mndru tswenda hunu, ende hunu, ende hunu, ende hunu. وسواء الكذب له والكذب عليه. Ikao lazimu iyo mndru yadjuwe ndo ndo ndo. Eheli Mwenyezi Mungu yaswifu Mtrume, yampanga Mtrume. Ndiyo haramu na shirki wakati mndru ati ya swifa ikao mndru ngwendjezizo Mtrume. Amba pvala ngumlendjezo, hau hampvunguziza zile ikao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idhan, apvo ndo pvanu pvalo mushkili mkuu. Yapvo wandru warambuwao mbapvi, mbapvi, mi ntsuamini kama lazima hao wandru pia kwatsudjuwa. Eka kwatsudjuwa, apvo إنا لله وإنا إليه راجعون. Apvo إنا لله وإنا إليه راجعون. Apvo kapvatsi faida sisi ushifanya. Idhan, metsoi, yende mana Mwenyezi Mungu yakaamba, لقد من الله على المؤمنين. Hakika Mwenyezi Mungu hawarende zema, ngumtsinguliyo, hawarende zema ezi Islamu, wakati ikao hawapvesheya Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wasallam. Neema nkuu ya mndru ikao ngudjo henda, wandru waono mfano, لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Nganyina mfano mwema, wodunga, usoni mwangu. Naonesa pia, ile mana Mwenyezi Mungu yatsuhela mtrume djina udaika, sha ngana mwanadamu ikao nguoneo. Nguoneo pvo yaswali, nguoneo pvo yafungao, enamna kaula, enamna kaenda, enamna kaulala, ezitrendwa izo pia zipviri. No wanazioni barakallahu fihi, wazandzi hando. Sha bahati mbi kweli, apviri maludja mendji ya kikufuru. Ko iho ndipvo wandru walio apvaha. Ngapvo wandru apvaha walona kufuru kabla ra mtrume yadjazalwa, swallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Emana uka, lila kalima la hweleza, na sina uwade ni mndru tsamba yo dua. Na wamba afanye kada paro fanya. Yatsoziminya. Shele kalima la uka mimi ngamdjuo, ilo lo djangu swafi. Haswa harumwa kabila yetu ya Kikomori. Mimi tsiwono, baada hafu, sho ndo raka uzidjua, sha reka mahala, harumwa ntsi, ikao waishi. Bahi ngapvo mndru wandru wadwenda, wetsaha ili zo haya wafanya elimu. Basi, wandru wadjadjuwa ka, emndru ola baada hafu, mswafu baki ndjuzo mbili. Bala ngutsoponkade, ngutsoponkade. No mtsitsemba ni yo kufu. Wandru tsi wandru wako lazima yenshi nasi hata. Makafiri wao. Ngutso ponkade, havere, afanye kaila hindri. Yetsika udio tsesa, no, no, no. Yo ka udio pvira. Ndia mwandzo tsidjo mwambia no mdji no mahala, sha ntswandza. Sha itsi tsoka mndru katsudjua. Izo nde zarihundra sontsi pia pvanu. Haina ndrongoo zontsi pia wandru wambia zontsi amba uzidjua. Udjua ni utsi nyangu, nyandzo latse wakati mwindji. Upvire na wandru, wahusomeze ndrongoo, uzelewe. Eka wowe mawamba fanya rishi, yo nde wandru wadjosoma hale. Hale kabla djo ende usomo, ye fundi amba nge soma zila na usoma amba wandru wasoma. Amba wandru ngwadjisomao. ضلوا وأضلوا, wapotea, wapoteza. Halafu, abu ndo wanu mushkil watu. Idhan leo, wamwanyane maskini. Wandru watsodjua, ikao, ho utukufu wa mwezi unu, ho utukufu wa mwezi unu. Wotsindza haina shahali, wapiha, wafanya gharama, yakabala ngwatukuzo mndru, mtukufu. Sha baada ya maskini habati mbi, ngapvapvira ujinga mwindji, ntsudjua mana wanazo matsombe, ntsudjua mana watsombe. Watswenda mahala watowa mawaidha, wamba ndrongoo fulani tsifanyihe, osoni mwa Mtrume swallallahu alaihi wasallam. Be ze ndrongoo izo mbungufu, waharaze. Sha wadaza tu. Wafanya dini ndjema na shahula shema, wandru wali wakura, wenda ngwademao, kwatsuishia. Kwatsuishia. Ngwademao. Baadhwi yao, ndjamba pia, sha baadhwi yao izo wapvehao ndizo, wende wazipelei, wale wakure basi. Halafu wadja, nda kwafanya. Ina maana, haina ndrongoo zontsi pia, mwontsi nde ilmu ya hedji. Amwendo hedji, ngapvo ilmu yenda hedji. Baada tsiredjei, ngapvo ilmu ya urumia, baada uredjei harumwa hedji. Emiko yangu indrini, eze ndrongoo za kaula lazimu nifanye, ya mdjo kadje na mi ne zisilamu, ya mdjo kadje na mi no watsozi, ya mdjo kadje na mi na Mungu, izo nde zinu kwa lazimu zidjuwe. Wandru wahiya tu wotsi wotsi. Inde hatwari nyumba. Ale maskini. Emidji, emalao, mwezi djao unu hidja. Wandru waka urenda dji, haina dawo lo pia, haina. Hata hunu wakana maulida wado soma. Kingira. Sha undru wahundrwa ni ba kabisa. Ngatsi ngoto enzema, katsina zo remplace. Ngatsi ngoto enzema na wendje zambi. Mimi tsidjama ntsunde maulida yao ya koso. Sha djama hadjazi ilo. Ampa tusoma. Yande maulida yakausomwa, yoka mtrume hazalwa, swallallahu alaihi wasallam. Ila hemi yadjiri ziya, mana laka leka maulida. Laka pvwapvwa na ndrabo. Madje hudja, wandru wafurahi, no? Kwatsenda wafurahi, baada Maka, tekele, no? Ngwamboze nungo yafanya pia, lolo hawa, lozo hawa, fanya, wafanya, ne maadja pvanu, ne makati, kaka usonya madunia, waka mendi, ne uli, ndeni hazi djo hambu. Na bedua, hata mtrume kadjifaro kumbulwa. Waturiziye ze ndrabo zila. Amba zila tsifanye tsena. Halafu. Ikale ukweli ya hafla yo ya Mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallam. Wende ka ulazimu yatukuziwa, yeleziwa. Hanu hanu. Sha tsi ndo dja mwambe hata, mwambe, wakati wisa na mbe he dua. Ndapvo ramba. Ya mwambe wana kumu, na baadhwi ya midji ya, hata hu, yafanya. Wadi karibu. Alhamdulillah, bismillah. Hata ntsudjo usoma. Wala ngwalindao ze ndrongoo zitimu, ngwatsi weshe dua, amin, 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 amin. Parce que wala ngwatsi wendje pvanu hadjitse. Halafu, mtukufu woyi, relewa. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم, wakati Mwenyezi Mungu yamfundisha mtrume, ikao halawana nao, yawasomea Qur'an, yawajuze hikma, yafanye haina ndrongoo zontsi pia. Au ndo pvanu sisi ridjovu. Sha eka tsi nde heli inu. Ngasi ya matukuzi. Mes confrères. Hama yoga, hama katoliki, hama messe za kindini. Katsina maana. Rwaretse zirapvo izo wandjia harumwa ndzia ya kweli. No wakati Mwenyezi Mungu, miongoni mwa mawatili sisi ya rimuna. Haina udjuo katswamba wandru kapvo ngampoteao. Sha ndaze, ndaze zaenga zikiliyo. أنا ابن جلا وطلع ثنايا متى أضع العمامة تعرفون. Tsizalwa ni fulani na fulani, ne pvaya ngamdjo undra kwe daraja yangu. Basi ribaki yapvo. Kalima zima katswamba. Ze twabia mbi pia, wanu wambe ndeziliyo. Ezi naziliyo. Eli wakati ya ene. Emvinyo inolwao. Eze riba ziliwao. Eze ndapvo wandru wakazanao. Ele fitina wandru wakazana nilo, elo rabazuna. Kapvatsi zambao. Tuka mtrume akaudjisa, wasutulani Mngu tsi ndawe. Utumdji. Ambeza wandru kuvupvira kwendza, shahara za mbapvi zinu, أمر بالمعروف نهي عن المنكر. Yo nde maana ya wambe, mndru nguziyo zila. Yo nde ni Mtrume صلى الله عليه وآله وسلم. Ya mwana Abu Lahab. Basi wala wandru mtsimba kufuru wamba بنت أبي لهب. Nde mwana wa ho wambi ho mndru wa jahannam. Hadjaza nda mtrume ka, epvanu babangu pvaka kafiri hata mimi ngamtsolapvizwa hayo. Mtrume wa mimbari ne Sayyidina Mtume صلى الله عليه وسلم. Amba, إن سب الأموات تؤذي الأحياء. Pvanu nyinyi mwelapvizo wahafao wataabihao ndo walo na mo. Namreti. Inge pvanu ziliyo, pvala wanga djambo rongo wambe yaliyo ndi yarehwa, pvala lazima wambe ziliyo. أمر بالمعروف نهي عن المنكر. Yadjo ambe mtrume wako udjisa صلى الله عليه وسلم, naam. Ile mana Mngu amtsungua. رسول الله. Sha ngapvo mkuu hanizo pia, anomba yo udjisa. Ndo udunga zila yeye yakofanya. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني. إن كنتم. Inda ile wanazioni wamba. تجزم فعلين، الأول فعل الشرط والثاني جوابه وجزاؤه. Eka kweli ngamwandzo Mungu, namdunge mimi. Yapvo le jawabu la iyo, eka kamtsandza Mungu, yapvo mtsimdunge. فاتبعوني. Mtrume kadjamba namdondrongowa, no, Mungu hasamrongowa. Hamba namdunge mimi Mtrume صلى الله عليه وسلم. Est-ce que ngapvo mndru ulo na jirani, yadjo andze mwana hahe, yakiamba ndo wahe mwalo na baraka, hau wahe mwandja shonga kutsamba, Mungu nadjaanlie ziundre jirani. هكذا. Ngasi ya Mungu izo maulizo. Wakomori sont forts. Waswaliyo no tsimba Mungu nani? Ono swaliyo nangu. Mtrume hamba ka, إني لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم 100 مرة. Mimi, nangwa ntsina madhambi, mi utubia Mwenyezi Mungu haina usiku, nkado 100, ngapvo riwaya ambao nkado 70. Ingapvo mdzima mwandzo, أستغفر الله. Tsi أستغفر الله، أستغفر الله. Namtsaho msamaha Mungu. Pvane matamko yo uwaziwa. Eka wamba أستغفر الله yo zéro. Mpaka ideke fataha. أستغفر الله. Wo ni mtsaho msamaha sha Mungu. Yeha, ngeredjeyo Mungu wa yeshe. أستغفر الله. Mane faili ya inu mahdhuf, أستغفر الله أنا. Halafu ese la pvadji maf'ulu bihi mansub. Eka tamko ulamba nayi, lotsodjibulwa nayi. Yo nde mana Mtrume hamba ke eka mndru alamwa rubuni, yatsiombe Mungu mpaka alamhendo. Mana eka ombo mndru ngo karibu nayi, ngudjo henda haraka. Ikhwani, eze dakika ntsashi zinu, ndugu ya umu. Amba nimdiriko malalio. Wangu mimi mwana kaba, mwana kandza nidirikiwa pvanu, basi heliyo. Maomar, makatibu watru, ngwao wasulishe, inshallah. Sheikh Hussein, no mwana wanyu mdjo hudja pvaha. Ndo pvanu sisi, yako lazimu sisi. Kedjaka ulazimu. Madzina ndapvo na swifa za ndapvo. Wanatru, wadjuwa watru, wadje warihundre nizo. Ala Komori ale, kanu kwendo mwa mdona. Wandru vuza mndru harumwa mafu ya mdji. Kamdjaona izo? So, kapvatsi mdji watsu vuziwa mndru. Mana yende ndje Makomori, katsonga, tsonga pia. Kapvatsi mdji watsu vuziwa. Ila nde namna makafiri wa Fursi wadwelo mwaha. Nde ila wiyo, wiyo, wiyo. Ngwadja na wakati amba, alhamdulillah. Yasoma tu, na za Kur'an. Sudhani ngapvo wandru wadjoshinda wane nazo masiwani, maneno mdru utsoha na jeshi na polisi, na kandona. Jeshi mahu. Kidwala ngo na silaha. Kidwala majeshi ngo basi. Na wandru wasomo dua, alhamdulillah rabbil alamin, ngazendo zikao. Haizo, muda mshashi, sha ndo mwezi wa maulida. Ndo mwezi Mtrume yaza, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mimi ngamlaumu e madua, wandru wambao uka ngwatowe mawaidha, ngwaelezo djao, ngwaelezo djao. Mana kwatsuwonesa uwade uliyo, na waziye. Ze mbwade ziliyo, zilo midji pia. No dayuth, usunu, kamna wadjo ka fulani, ufanya twabia mba wandru vuze, sha katsutsubutu uzamba. Izo hale kazika utili. Hale pvaka mashuhuli sambe, au mtwarabu, au tsidjini na indini. Pvaka wandru wa midji, kawatao kwadjadjiri, no kadjambiwa, sho otsoka zungo zungulo harumwa mdji waone, watsidjola mdjeni hula, hadja na twabia mbe mdjini hula. Halafu apva ngo pishiyo wandru wanasho hao, no wananasho hao. Na mahanga kutswenda. Mawaidha rili rino na reza. Subhanallah. Apvo ndo pvanu ikao, wana ngamdjoka wakati wa swala ngo. Haliwa wako wako, ya ikhwani, ndo wasiya. Ngwadjaandzia harumwa msiri unu, walillahi alhamdu, ni misiri mindrwatru. Wahundrana nele kalima linu, wanaswihi wo wandru, kana mndetsi ndrongo fulani. Pvanu sisi hazi yahatru ndo hamba. فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم. Rendjeza wararu bado waili kwadjaka utosha. Wamba pvanu rirumiwani. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا. Ndazi nisi ngwamba hunu ndziani wizo. Heni ndo Ali Muhammad yadjo amba ngasi ngwadjo dunga. Nyi wandru wa mandasi. Nasi. Ngebakia, pvaka tuonda nayi, insha Allah taala. إن أنتم إلا تكذبون، ngamtsi ngora mbanda. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم، pvanu wendjeza lamu. وما علينا إلا البلاغ المبين. وما علينا إلا البلاغ، wo ndo wadjibu wahatru na Mungu. واجبنا أمام الله أن نؤدي هذه الرسالة إلى جميع المسلمين. هذا ما يستحق وهذا ما لا يستحق، هذا ما قاله الله وهذا ما قاله الرسول، هذا ما قاله العلماء. فإن اقتدوا فبأنفسهم ولم يستفيدون، وإن تركوا سيندمون يوما، سيندمون يوما. Apvo sa iyo, adonda. Inde ile mituma toka hamu. Nitsika udjaba nitsafanya ze ndrongo zangu pia, nitsika. Hamada ni toka kweli. She mitume hadi toka ndeni basi. C'est quoi? Nadanganya ba. Mwezi unu, haina mndru akosoma dua. Alhamdulillah. Ye parawa. Yadjo msome. Isifa ya Mtrume, sallallahu alaihi wasallam. Sasa ngapvo wandru wadjinika itikadi. Tsi hadisi ya Mtrume, tsi ya Kurani, sha zema. Ka mimi omwezi nazalwa, tsizalwa omwezi Mtrume yazalwa, pvanu nsome maulidi. Tsika ndjema sawa. Sha wana tambi tsuzalwa omwezi uwo, ye uka usoma. Na inu nkuu. Ana zila karamu mbi ngofanywa wandru eka wadja pvanu watsindze ze mbuzi wafanyadja, wende hula wamrende ni naiza ili ana zila. Yapvo isa mwana. Sofidira mndru ndoko mparaba, mwandzani wawo yala mala, haji. Haina wandru wontsi. Tsindze mbuzi, upare wandru wa mdji, wandru uza. Upare wandru wa entsi, wandru, upare wandru wa eshehinya, wandru uza. Uparo wandru wa Ngazidja, wadjo uzamba. Ni karamu ndjema. Amba ila gharama ika wata mesite kuna uliva. Amba watoto kwatsina kushi, amba watoto kwatsina la, aka yezo enda likoli, kwatsina ordinateur. Non, non, non. Omuhimu ni vumbulwa ndo keka hende kudjamba mine na mfanye zinu kwa zinu. Ba ize kufuru yako utsimbiyazo wewe udjumu. Ana ni mwalimu. Mana ni wafanya, hadjitsa. Wapvila fanya, hadjitsa. E udjo unda ndawe. Oh. Tsidjihadaye. Narambiwa ka eze nvu za mwanadamu ezindji ni za bure. Yo kalima kwesi damu. Ufanya Mngu nge dingoni, ba ufanya wandru watakutsina faida. Na kaushoha. Mambo shafi pvala amba dja pvala. Amba لا تسألن ابني آدم حاجة واسأل الذي أبوابه لا تحجب. الله يغضب إن تركت سؤاله وبني آدم حين يسأل يغضب. Hamba utsiparo omba mndru kanifanyie ndrongo fulani. Womba wala ika milango yahe kaidja paro ufungwa. Mungu ye uhausiwe kakudja mmeya, na mwanadamu eka ngwandzo le bala, haitso msaha ndrongo. Ha? Mwanadamu. Malibonda yeka hundru, إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. Mwanadamu eni sa hundra zaidi, ya hundru pvanu wakoshi ya mpaka. Yo mndru aparwa imamu, no kudjusome Fatiha, kudja parwa na haya usiku wa mpaka. Eba pvandze djazo ndila wandru kudjufanya. Wewe Fatiha kushidjuwa. Radezo mene tsepe wale shefu zina ka ujama paro jamu. Sina uhanzwani unguswani. Mwanamshe. Amba ka fundi, nga umra na meke Fatiha yangu ketsukiri, rukuni nkadondari. Ngapvo? Ngo. Ngeso marishi. Hasomo. Amba pvo kausomendi. Mi ngende wesho kausoma. Randzo mwando mpaka ndo mwiso. Amba pvo tsitimize Fatiha. Amba, ehe, ndi mdjuwa Fatiha yangu, ra umwando, robo mwiso, robo hari ndjele wakayo, awo kantsi rusomese yo. Ndjeka ile wallahi na soma. Ni alhamdu ndjaelewa, ni rabbina, ntsina harufu nelewa. Amba pvo narikentsi randisi, sha wahandzwa ni Mungu. Zangu ntsundeka dunga za kweli. Halafu ridje, wakati ka oheni mndru we alo hahe, hali ya kwe mna shioni ba mwisho esoma. Nalisomba hale. Wandru wadjuwa, wanati maswahaba mtrume pia. Kutoka wanazioni. Wabange maswahaba kutoka wanazioni. Sho maswahaba tu, watukufu. رضي الله عنهم. Ayo daraja kuu. Oui. Kawa shaka izo za, dja kudja kupenda wazenye. Katizamu. Ngambao pia maswahaba, watsuka wanazioni. Ngo maswahaba yadjikome hata yadjibiwa. Na pvo kadjaka udjisini, acha mwono tsopvira. Ngamdjoka ale mndru tsopva ikoi. Iko mndru tsoratiza Mungu wapvani. Apvo pvamwendo eluka. Ndalo ndoka. Apvano mndru atsombe hozi, mshale, mndru tsorantsiza Mungu. Na ntso asuli salamu. Ngwarandza mami, ndjibo, na sudena zeshinda walozi ya niyo, sha ki hapvo, alhamdulillah. Baola djiboto hata ngwaswaliyo, hamba mna swali pvamba, bada wendo, bala mtsono bo kumi yawo iyo, hamba izi nguo za mwizi fanye, na nda tawazi ule tizita. Iyo ngapvo mndru wakati una joza. Idhan, ya ilmu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haengeza, haeneza, ngoja niwafike za kheri kama wewe. Wala nafanyao, ine mwenekana hawo. Ine mfanyao, nafanyao. Nitsina msafara, sikuwaze za hunu. Ha? Neli wao. Insha Allah Ta'ala, ula wanano wakati, abo nitaka ngwame, taarifa, nilukitani. Baada ho wafu, wafariki wontsi. Au mwana ndi wa mada. Yo mswaliya, insha Allah Ta'ala, na mwengeze kanda waka. Wenda. Ya wandzikizao, zidjengetse ngamba député, tso djomba ndaba ya lomo haonde mana hayi. Mana wanzi, no tsino wela. Woye mwana mfaya, kalolwa ni mwana mali mshanga, mali mshanga mazalani, ataka tumsizana mwana. Namuonela wapi ha, mja madam. Waneza hangu, miuza Musa. Alafu za hangu, wandutubiza. Sha pvanu, alhamdulillahi rabbil alamin. Oui. Mi hafu nge tsika toka wala député, maskini. Oui. Ok. Ntsi ndo djulana na wandru wa mandani, yeo kana zindji, nyengo ndo ndazo, na. Yatsi ndo namba ndapvo. Konga walo madéputé, otsundu mlango, na wandru madéputé, otsundu. Ene mndru yela uleto. Khulasatul kalam, ikhwan, insha Allah taala, nguna djaaliya, ndo mwezi mtukufu mtume azali. Zo lizamba, nguna libaki, haina mndru na kalima pvahanu, insha Allah taala, yaonese, mana tsitrende tsi attaquer yapvo, ke maulida ya mtrume. Wamwedjenu Komori, yauka ngwatowawo haina shahadi shawo, walise wandru, wapvaze wandru, wadjibiwa. Sha masikini kwatsombwe, ezindji kwatsombwe za kweli. Tsombwe za kweli. Nawambiyo madhambi yalo mtrini. Wanu ndjinyo, wavurole bange, wasalitoneli wandru, wahuzo wana hawo. Izo ndizo kaula zimwambe ka mwezi unu, wodje azalwa lewo, woyinde amba izo haramu. Na watsi lewe dine ndradji basi wabenda weyila wekula. Ha? Ate kaondo watimize maulida. Ewa, déjà maulida katsuweshelewa, iwa katsuishilwa. Eka lazima wandru waho we système, insha Allah taala. Eka Mngu apvendze, insha Allah taala, le 11. Le 11, ndo riko sume maulida yahe masiwa. Maulida osi yasoma bashi ya roho le dzina la Darul Ifta. Kazi msoma ka yo dua yahe masiwa yo mane. Yo dua ya haina pvanu walo Mkomori, kwa Mwenyezi Mungu yamnike kheri, yamnike baraka, yamnike dja, etso walo kana imani, ate makatoliki wakahundra, wadosoma maulida. Ilo Wakomori wandjia harumwa katoliki, neko dja ndjio wakati uwo. Apva ngwadjiyao pvatsina maulida. Apva ngwadjiyao pvatsina maulida. Wanatru wendji mwa makafiri, Mwenyezi Mungu ndo waredjeza ke zisilamu, eka Mngu apvendze, insha Allah taala. Apvo nge le 11. Insha Allah taala, yo maulida ikao, yahe Komori kamili, wandru henda, iyo dua na mdje. Na mengoni mwa ze twabiya mbi zipviro yapvo, ndo ka wakati wa wambe, ka usafo, eka pvendo soma dua, wanu ngwadjuho wendza, mano wendji, wadjao weshiye, ele ungadjwambiwa. Ngudjuona le wendji wadjurambiwa, wendji ngwatsingodja hili. Eka wazishenzi, na umasikini nge wana beli, onso ndo wandana na wameze zikadie na ngambi wamba djao, ili wanguhe, watsidjwala tsi wakati mwindji. Ha? Sha mndru nguto, ha sababu ye dua ila, ila nde dua ikao, ila nde ze dua, ye masiwa hatru, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yakaridjaaliya radozi ho. Raka wanu na ngazo redji ho raka eka Mngu apvendze. Amani ngedjo udja eka Mngu apvendze. Inshallah. Kheri ngedjo udja eka Mngu apvendze. Inshallah Ta'ala, Mngu ngedjo swaliyo wafu watru wao, baada salati mubashara. Tsimwambia nika, nde fundaru, idjo kafiriye, iyo ngiyo fête. Sheka mdrende pvahanu, maulida tusoma wakati mdzima, apvo na ndzide zero, wandru wake hao hata djioni. Ça dépend, hein? Ça dépend, là, on peut dire, mais c'est un nom de place, ça dépend. Bon, yapvo ndo tuko usoma ye maulidi yao, insha Allah taala. Maulidi kaya dja, kamrende mdjini, au ndo ndrongoo ngazifanyao za kheri, mndru usongo harumwa izo. Iyo dua ya huwanu pia, haina dzina la Mkomori, yake yapvo, ngedjo humfayi, eka Mngu apvendze. Ha? Ngedjo humfayi, eka Mngu apvendze. Mana hata Abu Twalib wakati yakanena Mtrume swallallahu alaihi wasallam, watolwa mdji, waye wende harumwa mnakura pvala, wakantsi, wasi Suratun Najm, wasi sura ya Qur'ani, halafu wanu pia wasujudu ye sura ila, Abu Twalib kadja sujudu. Sha wanu ka wanu wendo timize swala, wale wanu ndo elino, kwa jamba mimi ndo peo. Harenge mpaka fia kabala pvaho uso, wanu wabio kabala ka ulambwa nine nao. Abayi baka bayi. Eka wanu wadjuha, wadjuha bana na mitsika na mina ulambwa. Unga inshallah, yonde ila sala yamba ngetsi ngokura daima wa abada. Baba, inshallah taala, ngadjo swali ya baba, nga he Fatiha, eka Mngu apvendze. Fatiha izi haja zontsi pia. Magalo, magalo. Baba, ni wale mwana, maka utoka, utoka magalo, shaka nzalishia, wakati nenda urasi. Basi, yajipo, enda kitanomi, wafikiri no, kasali ni baba. Magalo, insha Allah taala, au ndo pvanu djo ondana, harumwa maulida yahe masiwa. Na rizuile kalima la masiwa, badala ka Ngazidja, na pvo ni pvanu liyo sitsoka na sinu wandru wao. Pvanu hale mndru amba Ngazidja yo Mwali, Ndzuwani nini. Halafu hadja mndru haharuwa, hadja amba Komori, ndo tsanganya sontsi. Apvo ngena rendo uko imeka ngwapvendzi. Apvo pvanu ngadjo tule Fatiha, ya wanyeze hadja pia, sha ni za kheri. Ni za kheri. Ngadjo tsa Fatiha za magharibi, pvanu kozo za shari, shari, Mungu wa Subhanahu wa Ta'ala. Halafu, nge za kheri, kangwa pvendzi fundi mdru tinga Fatiha, halafu apvo pva, rone makatibi ho djori pve hale ho. الفاتحة في القبول، تمام كل سوء مأمور. صلة الشؤون ظاهرا وباطنا، دافعة لكل شر، جالبة لكل خير لنا ولك، وأن الله كريم. اشف جميع مرضى المسلمين، وأقض حوائج السائلين، ووسع على عبادك المؤمنين، وتب على العصاة والمذنبين، إلى حضرة النبي محمد المصطفى. الفاتحة. اللهم أغننا بالعلم، وأكرمنا بالتقوى، وجملنا بالعافية. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على نبي الرحمة وخير الأمة وعلى آله وصحبه وسلم. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة.